ойға сыймайтын нәрсе өнер адамынан салық алу деп еді. Төлегісі келмеген адам дәл осындай себептерді айта береді. Кәсіпкерлер ол дейтін бизнесменмен үлкен нелер салыстырмаңдар. Ауыл шаруашылығының барлығы ауылдағылар өздерін өзі қамтамасыз етеді. Барлығы салық төлейді. Сендердің артық па? Өз күндерін өздері көр. Бұл бизнес деп қарамас еді, бұл күнкөріс жай ғана. Меніңше солай. Бұл той халықтың қазынасы, пайда тапқанымен ол өзінің табысынан салық төлеу керек.